Abantu baye bacingela uba ibandla ngeke lime ngaphandle kwabo. Hlala ngaxela phaa ebandleni. Ndithi andixhomekeka ngakuni, ndandibaxela kwenye iSunday esidlule. Ndithi andixhomekeka ngakuni mna. Hayi. Mna ndixhomeke kuThixo. Hayi. Ndibizwe nguThixo. Amen. Ndithunywa nguThixo. Uba uyandinikelela wena, Hey. uyi-channel, umthombo nguThixo. Wena uliphayiphi elizisa amanzi aphume emthonjeni. Uba eli phayiphi lilavalwa ludaka, likhona elinye iphayiphi. Yeah. Hayi bo. Andixhomekeka ngakuni. Amashalamane. UThixo uyisource yezinto zonke. Hey. Uba uyimiliyonere ungena apha ebandleni, ucingela uba sizoma ngawe. Xa uhamba, uThixo uzawuzisela itshala. Hayi bo. Izinto zethu aziphumi bantu, ziphuma kuThixo. And uThixo akaqediswa, ngoba kuthiwa gold and silver yeyakhe. Ungaqeda uThixo wena? Uzosiphakamela ngemfundo yakho. Ungaqeda uThixo? Ungubani wena? Ungubani? Kuba kuthiwa lelikaYehova ihlabathi, zaliseko yayo. Ukuthi ukhomela ibandla, uyishame. Moya masha. Ulima yamashephaya. Ibandla lelikaThixo. Orietana. Wena usebenzisa i-opportunity yokuba utyale ebandleni likaThixo.